Toż go dali myci, mołka kartoflano tony, z taki nie idzie. Mumrecht erni, sprzętny nie ukulosz klusków, nie ma opcje tony. To co teraz robimy? Co? Kupimy. Tak zrobimy. Kupia się ten mrożony z Aldika. Wciuli to wszystko mum. To nie łostow ta mołka. Dobra, cisnymy do Aldi. Za 10 minut my są nazot. Kaj są te gumiklejzy?